Mäi Schued geet ëm 0,2 erof. Soll ech dat riskéieren? An déi Leit, déi vun Ufank un all Hëllef spillen, Hëlle Hardcore. Jo. Ech versti déi, weess jo normal war den Diablo schon jo och mol net esou einfach mat dem Dréch, mat Wuel da Ja. schon ne. Ech weess net méi. Mä mir haten se down genewt einfach esou ne. Jo, do war ech esou, erkläert esou, oh also dat ass, dat ass richteg schwéier hä? Ech mengen Dämonenjäger als éischten Char Problem hat. Also Barbar komm. Barbar am Monk so, ähm, okay, ist scho gutt, no problem hier. Bachar easy. Einfach, einfach an allem dra stoe bliwwen, ne? En plus nach, ne? Einfach, einfach mëll drop geschlo. Flott, dass mer mam Albtraum e Kolleg gehollef hunn an hien huet am Skype gesot, sou hei, hei ausweechen a mir einfach riit dragelatscht. Ja, war sou déck sou. Lol. Oh. Oh, lo geet lass, lo gëtt hefteg, mä léiwe schon. Ech wëll net stierwen. Komm, du stierfs, komm, du stierfs. Nee, nach net. Stierf net, stierf net, stierf net. Scheite. Teleporter. Ja. Relax. Oh, ein Relax. Oh. So, zweet Fähigkeet, ne? Ja, Dreizack. Rasender Angriff. Ah, das ist den, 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 den Dingen do. Schëss. An do? Ah, das ist dee mam Porno oder wat? Nee. Wat, wat hunn ech elo hei? Ja, das ist deen do. Wat mécht deen? Erweitert den Wirkungsbereich. Wat ass Scheiss, wann ech déi Zombien beschwört hunn, da kann ech elo net do drécken bis déi fäerdeg sinn. Ah Scheiss. Ah, das ist dat. Da maacht mech all Scheiss hei, oh, pardon, all, all, all Sound, all Scheiss Sound hei dran. So, ech krut iergendeppes, ech weess zwar net wat et ass. Ech weess net ob Fraps elo ofbrécht. Firwat? Ech krut grad um Facebook geschriwwen an ech weess net ob ob een dat och elo héiert oder héieren huet. Oh, ech muss Bass nach du emol kucke gesinn. gaang? Nee, ech weess et net. Nee, normal wanns du op den Desktop gees, dann ass egal. Ja? Man weiß es nicht. Regenerative Wanga-Puppe. Oh. Oh. Dat man ech awer richteg AOE hei. Hm. Richteg Effekter. Ech hoffen et leckt mat där. Naja, du. Hei kënnt de Fetten. Oder? Uh, lo geet lass. Lo geet lass. Lo ass eriwwer mam Blödsinn. Oder och net. Voilà, da war bal gestuerwen. Ganz no drun. Gell, Laurent? War net de Geck. Dach. Irgendwie schon. Hei 5 Intelligenz hei. Eppes aus der gëtt do, hä? Oh yeah! Geet ab! Schwätze mer weider iwwer D3, well mir schwätze grad e bëssen Blödsinn. Oder ech. Ech schwätzen alt ëmmer Schäissdreck, fir datt iergendwéi gefëllt ass. Filler, ha. Filler. Bon, mee wat nach? Wat war elo? Ech weess et net méi. Wat war nach? Wat war nach? Wat hat ech nach gesinn, wou ech esou geduet hunn, oh rau, do uewe geet weider. D'Sony huet d'Buch gemaach. Ah, d'Buch ass cool, mee halt just fir kleng Kanner ass cool, awer soss d'Presentatioun war dann anscheinend esou eng Véirelstonn laang, wat déck iwwerflësseg laang war, hat ech gelies. Jo, mee si sinn d'Buch kuerz agaang. An dono op hiren éischten Déngens, dee mam Buch rauskënnt. Ah. Dat heescht den schafft dann mam Joanne K. Rowling zesummen fir sou en Harry Potter, déi si och Pottermore um Internet esou wat weess ech, fir d'Community vun Harry Potter Fans an esou an jo fir déi an do kanns de sou la Hogwarts doen, kanns mat mam Move a mam Buch. Zesummeschaffen an hei an do. Okay. Hunn ech wierklech cool fonnt fir esou, awer fir elo Kanner, wat weess ech. Eis Buch. Ah, brauch si en Stark, dat heescht, kann am Fong. Ja, mee dat ass eppes Neies, wat ech fannen. Ok, dat anert, jo, bon, mat God of War kanns de net vill drop agoen, well du gees direkt op d'Story an. God of War ass nach ëmmer wéi den een, zweeten, 3, PSP. Wat ass, ass dat fir Vita? Wat? Den Ascension? Oder ass dat PS3? PS3. Ah, ok. Ech hat nämlech just, ech hat kuerz gekuckt an hunn esou geduet, oh, d'Grafik ass cool. Dat ass awer den éischten fir, oder nee, ass den 3 och scho fir PS3? Jo, 3 ass och fir PS3. Okay. Den gesäit nach e Stéck besser aus. Mhm, ech hat gesinn, war wierklech gutt ausgesinn. Oh, wat ech och nach gekuckt hunn, The Last of Us. Oh, also ech allgemeng sinn ultra rau Zeenen dobäi. The Last of Us, ech kennen dat guer net. Dat ass me, dat ass halt wéi den Numm et seet, Survival. Oh, dat sinn mega cool gemaach. Dat gesäit wierklech richteg gutt aus. Ja. Ja. Mhm. Jo. Oh, leck, héier. Mer nach bis bis mer säi Boss do besiegt hunn, säi Kolleg do. Hm? Ah, kucke mat der Zäit, jo. Ech weess net, wéi laang hues du hu mer schonn opgeschriwwen huet. Wéini hat mer ugefaangen? Ech weess net. Da mat mat der Längt vun de Video war ech hu jo elo den Deel virum dem Ufank vun hei, hä? Okay, den Deel virun, also den Deel 3 am Fong, deen ass e bësse méi kuerz, deen ass 10 Minutten oder sou. Jo, kënnt dat elo net esou gutt timen. Ass einfach ongeféier. Oh, meine Ausrüstung! Haben wir noch einen Wegpunkt. Wat hat schon nach fir Spill gesinn? War wat ech och bei Ubisoft gekuckt hunn. Ah jo! Oh, den neie Rayman. Hues de gesinn? Oh, das ist ultra epesch. Oh mein Gott. Ech hunn ech hunn d'Steierung zwar guer net verstan. äh, well se déi wéi wann ech richteg ver hä? Wann ech richteg verstan hunn, ass déi mam Tablet, déi spillt dann déi blöd Méck just an déi aner déi sinn dann normal irgendwie sou. Awer also dat ass esou eng Méck, déi dann zum Beispill esou äh, d'Seeler duerchschneit an esou, ech weess net wéi. An dann hues du och ähm, den Origin, am Origins hues du sou Speed Levels, wou s du muss duerchrushen. An hei hu se sou irgendwie sou nach gemaach, datt dann ähm, d'Méck, déi muss dann äh, d'Hindernisser ewechraumen, irgendwie sou, an muss awer drop tippen an dat gëtt dann ähm, d'Musik, déi ofspillt, also quasi e bësse sou wéi Guitar Hero, dat heescht du muss zur richteger Zäit sou drécken, sou, dann ass dat halt d'Musik. Dat ass mega cool. Also jo. Ubisoft an sou, scho cool. Et ass mol gutt, datt se mol erëm esou Spiller, normal Rayman-Spiller erausbréngen. Well Raving Rabbids war zwar witzeg, mee et ass halt esou Minispiller. Keng Ahnung. Jo. Espace-Strecke kanns du dat Ganzt iwwersprangen, gell? Hä? Espace-Strecke kanns du och déi normal Gespréicher iwwersprangen. Oh? Mhm. Okay. Boah, du weess, wann du ophalen. Oh. Bis hei. Nee, geht noch. Da geet nach wat. Geet nach bis Skelett King ne? Ass jo méi sou weit. Ja. Feelt nach den Händler dozwëschent, nee? Hä? Oder kënnt den Händler schon? Do den, den Mëtteldeel do. Wou mer kuerz erausginn, nee? Ech weess net. Das heißt, ech hunn d'Story schonn 3000 Mol duerchgespillt. Ech weess nach ëmmer net. Nee? Okay. Ass jo egal. Jo, wat war nach fir Spill do? Wéini ass iwwerhaapt den Owend Déngen? Och erëm um 3? 18 Auer. Wat, 18 Auer eis Zäit? Jo. Nee, egal. Doch, doch. Vun Nintendo? Mhm. Nee. Also elo sou tëschent 3 Auer moies an eisen 18 Auer, do läit hir Nuecht. Jo. Also Sony war owes drun. So, okay. Souwäit ech dat verstan. An dengen ass bei hinnen um 9 Auer moies. Okay. Ass ze fréi opstoen, hä? Eis Buch. Buch, Buch. Ah, da verpassen ech jo. Äh. Hei enger verpasst. Spoilern net alles. Nee. Och wann ech Video elo gekuckt hunn, ech kann absolut net soen, ob, ob déi Saachen, déi mer elo mat de Wetten do gemaach hunn, ob dat gutt ass oder net gutt ass. Wat? Also weess mir déi Wett, Wetten-Thread do, wat, wat geschitt op der E3? Ah, ech, ech hunn, ech Ech hat. hunn elo matgemaach, ech hunn iwwer Jahre, well ech absolut keng Ahnung dovun hunn. Mee, Jo, nee, dat war. also ech, ech weess elo net, ob ech, ob ech elo eppes richteg verfollegt hunn. Jo, nee, war ech hu souwisou d'E3 ni wierklech gekuckt, also lescht Joer vläit just Nintendo-Déngen. Wou lafe mer hin? Grad random, oder? Jo, ech weess net, na, ass egal. Kann een einfach alles entdecken an Site. Mhm. Ech hoffen mir kommen nach bei dat Event. Wéi Event? Ein Event do. Nee, dat ass Winter. Dat ass bei de Krypten am Ufank. Ech weess, mee gesinn ass dat d'Spill decidéiert hei net zielt. Nee. Gëtt keng Massenschlacht. Dat gibt's hier nicht. Ass hei näischt? Nee. Ja, ech hunn do näischt gemaach, gell? Ech hunn och keen. Komm mir ginn an de Pony Level. Ech wëll an de Pony Level. Pony Level. Ja, da muss mer eis hei am Hardcore d'Rezept afarmen, he? Oh fuck. Nee. Nix. Do ass glätt gefarmt, hunn do grad eng Këscht futti geschlo an d'Gerüst. Okay. Lol, okay, et huet eng grouss Range. Wat? Sprangen? Jo. Et ass kee Sprangen, et ass Rennen. Rasender Angriff. Maja, mee Splinter Cell, dat ass mech cool fonnt vu Microsoft. Ech hunn jo nach net ganz gekuckt, war elo am Gaang. Wat? Dat ass cool. Microsoft war ech am Gaang, mee Splinter Cell. Ah, dat ass wierklech cool. Ech wollt mer jo ee Moment deen fir den 3DS kafen, do hunn ech d'Demo gespillt an war sou oh. Ah, hei geet weider. Dat war wierklech ernüchternd ass scho keen Ausdrock. Wat keen? Ass scho keen Ausdrock méi, ernüchternd, dat war schonn sou bäh. Nee, dat wor net sou dat. Jo, ech weess net, ech deen hei huet awer elo cool ausgesinn. Jo, deen hei, oh geil, gesäit wierklech cool aus. Am Moment ass wierklech d'Spiller sou mat mat de Beweegunge richteg cool. Hu se vläit eng sou mat der, ech hu ech hu mol gehéiert sou, jo se si grad mat der neier Engine, okay, keng Ahnung. Mee sou sou dass de wierklech d'Kämpf och mat sou sou halt Zwëschesequenze Moves, nennen ech dat elo mol esou, dat ass och bei The Last of Us dran, och cool gemaach. Jo, Dingens, has de Sony gekuckt, den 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 den. Beyond. Ah, äh, schreifs einfach dohinner. Okay. Ne? Jo, jo. Ech si fir de Soja, well en cool ass an Schäiss schwätzt. Oder ech si fir de Laurent. Well e failt. Ja, voilà, well en ëmmer failt. ah. Dat heescht ja net, dass ech hei schlecht sinn. Wéi? Dat heescht ja net, dass ech hei schlecht sinn. Da kann een néierens eroffalen. Ja, Gott sei Dank. Do ass näischt méi. Dach, 3 Bicher. Merde. Oh, hei ass eng Truh. Oh, hei sinn 3000 Géigner, what the fuck. Kill all the mobs. Soll ech nach eng witzeg Geschicht zielen? Ah, ech hunn d'Saachen aus der Këscht nach net. Wëlls de eng witzeg Geschicht héieren, déi s de scho kenns? Jo, gär. Ja? Ja. Majo, ech spille lo hei am Fong, ma bei mär normalerweis ass do 1, 2, 3, 4, ne, vun de Skills. An ech hunn op A, op ASDF gemaach, well een halt mat, mat Shift a mat Lénksklick op der Plaz esou ugräife kann. Dat ass da méi no, méi bequem, wéi wann ech dann déi aner 3 Fangeren op 1, 2, 3 hunn. An beim LoL hues de d'Skills op Q, W, E, R. Da sinn ech heiansdo nach gewinnt fir dann op A, S, D, F. A wat ass op D an op F? Du hues jo deng Summoner Skills an dann benotzen ech déi heiansdo an déi hunn e mega laange Cooldown an dann ass dat déck behënnert. Flash, jo. Einfach sou an der Heck an dann op eemol sou blëpp rausgeflasht an ech sou nee.